Le ho guys, non malom Facebook apirthe along isi a-virus kangdang erset prungset. Mantune ahin damjui, mantune komatne along aning chechordundet. Aning along dothe thekthe, mantune Timung along dunjui, mantune Ingti aphan aning dokdet. Thengpi arong aphan le tomon kejap ason, mantune ahin pondet, mantune ahin dunjui. Chinilo ma, ne komat alam si nangkethan. It's none other than Rupjili Rongpipi. Ne non along matha ding pipo selfie jang ra ren ma lo ho. Konat selfie le kejangjidetpo, barikha alun si kechi viral dut ke. Lasi barikha alun ne kaning tonang de sop ta. Now let's get started. Arju nangpo, arju te chokchelo. Non malom ke online adin. Ajat ason itum nangji pusitame online. Sabon, jangthu, ingti, tharmit anta online. Lasot kali itum home delivery si kenangji lapu-an. Lasi hako ko iphi iphu atum akai ahut ke itum piso le enji, penang le doji sitame itum ridam nangji. Lasi lapuson keridam ahut jongsi cholongdun thekthedet pulo tangte a-ong asopi lo. Hula a-ong asopi kache-en atum ke kacholongdun thekthe atum lo. Ba, kopi ansi la Ingti kudum arje keme ra. Ingti kudum arloso jongthui thekpikpik ma lo ho, nijor. Nangtum inut amonit along arje hini do pu alam abangke arjulong tahai po. Non ke lahenlo akereng example lo. Ba, kopi ansi la Ingti kudum arje keme ra mati to nephan than tha to. Kali bisi la Ingti kudum arje me chet chet bo. Lasi. Chelang non Ingti atum, ne subscriber angbong pen komatne do ma? Seta pader inut. Athe, the product may unavailable soon. Hedi Ingti kudum hedi kopi apotsi arje me ra mati to nephan than tha ta de. Arje keme ra titi athe ke latum kaita adap kethur amahang kachingmur ke Ingti alang masi kachingmur mur apotlo. It's just for fun, don't be serious. Ba, kopi ansi la Ingti kudum arje keme ra mati to nephan. Pirthe, lapu-an akethe, lapu-an arleng ke-ong angbong pen sopinso aphai ta, lapu-an ke-ong angbong pen Ingti akur apinso atum si arje keme chot pulo tangte, apu ta arje nangnukpik bon. La Ingti kudum arloso jongthui thekpikpik ma lo ho ne. Churung patong rung, chojar patong par pu bang asar palamthe, nangtum ta arjulongpo ke di. Ingti apinso atum aphan rungpon soi soi amat ingthu damrok. La Ingti kudum arloso jongthui thekpikpik ma lo ho ne. Mo pen ke arje mepik chingki mepik pusi kipu seta chetengnedet. Lason aning ke bihek a-osomar atum school kedun ahut aning ason lo. Neke doctor si manji, neke engineer si manji. Mo graduate etlo pulo tangte matric fail amonit aphi si sir, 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 sir pudunpo. La Ingti kudum arloso jongthui thekpikpik ma lo ho, nijor pi yang jisa. Nijor pi tame Ingti akur side si kachingki nephan. Lapu-an set pulo tangte, Ingti aphan kachingki esek ta, anu kaprek aphan chingkidet non, anke hala aphan best friend pu amen irdet non. Agari ahem phule Ingti sita, bang aphan untik pavek non. Ingti kudum arloso jongthui thekpikpik bo. Chingki ma chingki kim. Kachingki tong kachingki ke chenam ma, mate kacholongdun si thekthe ma. Bang nangjirpi atum ke kachongthui chongthai pinso sita, cholong theklang. Nang abang ke lapu-an ta avesi, pasiludun turon chotlo. Arloso atum hela, pinso chingkiji pulote la Ingti kore chingki no chingki mepikpik lo atum ke. Alang inut lapuson a motivational speaker, alang ning sitame elong adim dothip thekthe. Komantu ne lapu, komantu ne hapu, komantu ne angsong, komantu ne arum. Oh ba, kopi ansi la Timung kudum arje keme ra keme ra ti mati. Mo pen ke bang aphansi chingki tame pu, non ke amethang amatsi aning chelar-et lilo. Lasi ahok alam than tang non, Ingti atum ta matha sung arat pu. Ephong pupo amek lang mesen. Ephong pupo aning ta mesen. Angko puthupo arje ta lang mesen. Angko puthulipo alam ta dokjin. Angko puthulipo aning ta mepik. Lasi la kadokave mung pen kolom abangsi ahok ma pudak non, mate puthekthedet ma. Kipu ta kethek nanglang, nonsi rong phurong leng kekat, longle duk pangjar phlung arta langle. Oh ba, kopi ansi la Timung kudum arje keme ra keme ra ti mati. Non ke Ingti along kedodun rolo bon, Timung along anang le-et lilo. Mo non malomso bak aphi lote konat ne keleji. Neli longlo kosonte hedi, ejo ke ne anju chinidetji ho. Lasi Timungpo atum nangning thedet ri, lapen nangning dok ri. Oi Teron, I love you. Kali, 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 nangne, nangne, nangne. Netum Teron atum aphan ke nangpalu nangne. Anke itum Teron atum ke lu ta lule, reset. Lasi nangtum aphan kachongthui nangchobai alam ke netum kroikre. Rui Tiki ason ami aphu klimdet alam ke netum arjuje. Duklo Teron akur atum arje me le to nephan than to. Netum Teron atum ke arje ta mesen lapen aning ta me-o. Sitame non nangson elong dim do thip thekthe aning arloso ke netum to bapu than tha to. जिस राह पे तुम चल रहे हो बेटा, एक दिन बुरी तरह फंसोगे। Nangtum kecho atum he, arloso chingkiji pu la ejangpi atum aphan chingki nang. Kali, nangne, jongsi nang ason pulote nangne. Em, anang kaprek pusi chingki latum ahokpet matha vejal latum ke lasi jangpi atum aphan chingki nang nangtum. Jongthui thesi, aingti atimung ateron pangrum laplo. Jangpi atum aphan chingki nang nangtum pinso atum chini tu buat chingki me. Chingki mepik atumi lapulo mata ase kethe bang taram phrui le ho. Ejangpi atum masi pinso chongthui thekpikpik ba kipu. Atumi chongthui thekthe atum bang lo ejangpi. Bang aphan kachongthui thu ongsi, non abang ke katherak thulo. Lasi bang nang arjudun longlok na pu kamatha amatsi ase chepabihek lo. Machak atum hanai pu hedi em Terang akur ako tha pusi han ko melong nang pi mati la se di non nang ro pu de. Terang ta ji mesen sa na pen chingki mesen sa na pen ta. ये झूठ बोल रही है। Aning aklong pele kero kali, bangsi kether keha amatsi kepero chot. Terang ta ji mesen sa na pen chingki mesen sa na pen ta. Komat aterang nong ketoi lo ne, aterang atum langno pikpik bon. Mate, a product abang sell si thu ong amatsi advertisement kepidun bon. Monit atum kopilo keklem. Alangtum kaselam ahormu kapaselji aphan pulo tangte advertisement pipi. Lason lo, non ke online adin. Lasi arloso sitame online longlo. Nang online ber phlemot, nang kelonglo. Lasi online along koson arloso si singgur ma kepangthekji aphan nelong isi abidi dolo. Lake jongsi online kedo kaita lirchot arloso lo pulo tangte chininon, the product you are seeing is currently available. Lahenlo example. Inut bang pinso long mini pusi di ajo vang ani vang ta online lirchot lirchot tilo. Lasi chininon online kedover arloso lo pulo tangte she is available. Nephan chingki bang do puson te ne ajo vang ta okot chover je. Kos ok se po choin ta 50-50 ajo vang ta dampiver bo. Pacho chesi jokje detji bang nang boyfriend ke ajo vang si kedoji, I mean kos ok. Mane nephan chingki bang do pu alam he. Nang chingki bang do puson te. Okot chover po ajo vang ta kos ok. Pong kos ok. Athu ke-ong nai nai aba. Inut bang pinso long mini pusi di ajo vang ani vang ta online lirchot lirchot tilo. Ajat le pusita nang penan kedo kangtung lo bon. Lasi mo konat de nana hemepo kreng do pulo tangte nangthanpo de. Hello. Ha nang komat arloso photo si WhatsApp along bitan. Oi elang, non an ke boyfriend chelong chit lo bon. Ajat le pusita non abang ke penan do thek chitpo jo. Hello. Ha nang komat arloso photo si WhatsApp along bitan. Choklo chingki bet no. Neke WhatsApp ta bidet pulo bo, ajat ta neke nang theklong det pulo bo, choklo. Laso a WhatsApp a DP ajoine he komarli. Ne ta lason lo. Lasi WhatsApp DP along ke bi aling bipo. Rashmika Mandanna photo le bitanji ta ning hanglo. Bitan sita lake ne girlfriend kalidetji mati. Lasi arje mesen arloso aphan pulo tangte WhatsApp a DP chot kali, apuhui moi dai an sita mesen lampo. Now it's a mic drop. O nangtum hedi la comment nangtum na o nang kelang no ong video ko nai very pretty bone han epo. Lasi arju thabong, lahai amonit atum ke bang nangpudun aling nangpudunpo. Nang nangning hang aling le selam no. Lasi lahai a comment abang ke langledet nangpo. Nang ta kopima nangning kehang, nangning kehang aling klem no. Jongsi nangtum ason ason a creator le dopik lang pulo tangte, ne amat sitame ning karong lo. This much for today. I hope you guys enjoy it.